Ehitussektor on nagu suur ehitusmäng, kus inimesed ehitavad asju. See haarab enda alla kõike, alates majade, sildade, teede ja koolide ehitamisest, kuni suurte projektideni nagu näiteks kõrghoonete ja staadionite rajamine. Ehitusprojektid nõuavad suurt hulka materjale ja tarbekaupu, nagu betoon, teras, elektriseadmed, mööbel ja palju muud. See omakorda soodustab tootmist ja müüki tööstussektoris. Samuti vajavad ehitusprojektid transpordi- ja logistikateenuseid, et viia materjale ehituskohtadesse. Lisaks on selles vallas erinevaid teenuseid, nagu projekti juhtimine, raamatupidamine, õigusabi ja turvateenused. Ehitussektor on samuti tihedalt seotud kinnisvaraturuga, kuna uued ehitised ja renoveerimisprojektid mõjutavad kinnisvara hindu ja nõudlust eluasemete järele. Kuigi ehitussektor on üks vanimaid sektoreid, esineb siin ka väljakutseid. Kliimamuutused, jätkusuutlikkuse vajadus ja kasvavad turunõudmised on ehitussektori suurimad proovikivid. Aga kuidas neid ületada? Siin kohal tuleb mängu info- ja kommunikatsioonitehnoloogia, lühidalt IKT. IKT ja ehitus on tihedalt seotud, kasutades tehnoloogiaid nagu 3D modelleerimine, virtuaalne ja liitreaalsus ning asjade internet saab ehitussektor olla tõhusam ja keskkonnasäästlikum. Digitaliseerimine ehitusprotsessis tähendab tehnoloogia kasutamist ehitusprojektide planeerimisel, juhtimisel, teostamisel ja jälgimisel. See hõlmab erinevaid tööriistu, süsteeme ja meetodeid, mis muudavad ehituse tõhusamaks, täpsemaks ja ohutumaks. BIM-projekteerimine ehk hoone informatsiooni modelleerimine on nagu Minecrafti mäng, ainult et päris elus. BIM on digitaalne mudel hoonest, mis näitab kõiki detaile, alates seinte asukohast kuni torustiku ja elektrisüsteemideni. See aitab ehitajatel, inseneridel ja arhitektidel teha paremini koostööd ning vältida vigu, säästa aega ja raha. IKT loob ka uusi töövõimalusi. Ehitusinfomodelleerijad loovad digitaalseid ehitusmudeleid, droonipiloodid koguvad õhust andmeid ja tarkade hoonetes spetsialistid integreerivad hoonetesse nutikaid süsteeme. Milline on ehitussektori tulevik? Uusimad tehnoloogiad, nagu 3D printimine ja automatiseerimine, viivad meid lähemale jätkusuutlikumatele ja innovaatilistele lahendustele. Kujutage ette linnu, kus hooned on osa looduslikust ökosüsteemist ja kus iga struktuur on loodud maksimaalse efektiivsuse ja minimaalse mõjuga. Kujutage ette maja, mis on nagu nutitelefon. See mõtleb ise ja teeb otsuseid, et säästa energiat. See on maja, mis kasutab erinevaid tehnoloogiaid ja seadmeid, et vähendada energiakulu ja muuta elamine mugavamaks. Näiteks on sellel majal automaatne valgustus. Maja tuvastab, kui oled ruumis ja lülitab valguse automaatselt sisse. Kui lahkud, lülitub valgus välja. See tähendab, et ei ole vaja muretseda, kas lambid jäid põlema või mitte. Lisaks on sellel majal nutitermostaadid. Need on seadmed, mis õpivad tundma sinu harjumusi ja reguleerivad automaatselt kütet või jahutust. Näiteks, kui sa tavaliselt lahkud kodust kell 8 hommikul, lülitab termostaat kütte maha, et säästa energiat. Veel on nutikal majal päikesepaneelid ja energiasalvestid. Selleks, et kasutada päikesepaneelide abil päikeseenergiat ja salvestada selle hilisemaks kasutamiseks, näiteks juhuks, mil juhtme kaudu majja tulev elektri ära on. See vähendab vajadust osta elektrit võrgust. Sina saad oma nutitelefonis oleva rakenduse abil kontrollida kõiki maja funktsioone, näiteks temperatuuri, valgustust või turvasüsteeme. See annab sulle täielikult kontrolli oma kodu üle, isegi siis, kui sa pole kodus. Ehitussektor on teekond minevikust tulevikku, ühendades traditsioone ja innovatsiooni. Ja tänu IKT-le on see teekond täis põnevust ja võimalusi. Kas olete valmis ehitama tuleviku tsivilisatsiooni?